Bismillahirrahmanirrahim. Emang paling pinter guys istri saya kalau bikin bumbu kayak gini. Enak banget ini. Nah, pisan guys. Guys, lihat dagingnya gede-gede guys. Bubur sumsum terbuat dari tepung beras. Assalamualaikum guys. Pantunnya baru lagi ya guys. Yang penting nyambung sedikit-dikit juga ya guys. Hai guys. Ketemu lagi bersama saya Kang Acek. Kang Acek ya guys. Di mukbang malam ini guys, nggak banyak sih, cuman ini aja ya, kerang hijau guys ya. Dan ini ada jagungnya juga, sama nasi udah, sama ini guys, kerupuk. Ini tadi kerangnya dibikin pakai bumbu rendang ya guys, pakai kunyit. Wangi rendang juga bumbunya ya guys. Oke, seperti biasa, nggak perlu lama lagi, kita langsung berdoa aja guys. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Benar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai aja guys. Mantap guys. Ini teh dari kemarin-kemarin banget guys. Saya teh pengen ngonten kerang kayak gini. Susah nyarinya di pasar juga guys. Di daerah saya soalnya susah juga guys. Tapi kebetulan ketemu. Ini kerangnya gede-gede banget guys. Kalau yang kerang-kerang kecil-kecil sih banyak di sini juga guys, yang dagang-dagang di jalan gitu. Mantap ini guys. Ini guys. Udah lupa guys. Pantun dikit dulu guys. Kepriok bawa ikan, yuk kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Emang paling pinter guys istri saya kalau bikin bumbu kayak gini. Enak banget ini. Nah, pisan guys. Guys, lihat dagingnya gede-gede guys. Jagung. Pedas guys. Udah agak seret guys, lupa minum dulu tadi guys. Minumnya sirup melon. Mantap. Ini bumbunya kurang banyak guys, soalnya ini kerangnya kurang lebih ada 1,5 kg guys. Ini tadi direbusnya pakai jahe sama serai dulu guys.
jadi amisnya juga hilang, nggak bau. Paling pinter guys lah istri saya kalau bikin kerang kayak gini, bumbu kerang kayak gini. Emang paling enak banget guys, hujan-hujan kayak gini, makan kerang hangat-hangat, nasinya juga hangat, mantep. Dagingnya gede-gede guys. Ah. Alhamdulillah. Kan kelamaan pedas juga guys.
Mudah-mudahan habis nih guys. Guys, dagingnya gede-gede guys. Susah banget guys. Ini bumbunya. Nih guys, biasanya sih kalau dilewat di depan rumah saya sih gini-gini gini karena kecil-kecil, nggak ada dagingnya. Mantap. Ini nasinya kita habisin dulu ya guys, biar nggak mau banjir. Habisin guys lah, panas-panas juga ini enak guys.
Mantap, mantap. Saya biasanya kalau makan kerang dulu bau amis jadi agak enak guys, tapi ini nggak bau amis pisan guys, nggak bau kerang juga ya. Emang paling betul sih saya guys. Lihat guys, dagingnya gede-gede banget guys. Cocok ke sambalnya guys. Pedas guys. Ini merah banget guys. Sekarang yang enak kayak ini guys, warnanya merah banget. Mantap guys, bumbunya melimpah. Ya tadi pas ditumpukin nggak kelihatan bumbunya guys, tapi sekarang bumbunya banjir guys. Guys, dagingnya kita siapin ke bumbunya guys. Segar banget guys. Minum kerang hangat-hangat gini, mendingan sirup melon. Mantap.
Aduh mantep guys, pedas-pedas juga ini mah guys. Pedasnya gila guys, pedasnya gila. Gak nyangka guys tadinya gak bakalan pedas kayak gini. Aduh, susah bukanya, susah juga. Alhamdulillahirrahmanirrahim guys. Di video kali ini maaf ya, ini kerangnya nggak habis. Saya udah gak kuat pedasnya guys. Saya kira ini nggak bakal pedas kayak gini, tapi lama-lama juga jadi pedas gini guys. Tapi ini gak mau banjir guys ya. Masih ada yang nunggu biasa guys ya, yang nonton tuh di depan guys. Oke guys, yang belum bergabung, buat yang belum bergabung, jangan lupa subscribe, kemudian klik tanda loncengnya, terus like, share, dan komennya juga ya guys. Kemudian yang sudah subscribe dan bergabung di channel saya, channelnya Kang Acek, terima kasih. Semoga panjang umur, sehat selalu, dan dilancarkan rezekinya guys. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.